Iyo. Tak juo mah maksudnyo. Kalau baru diagiah santan beko, eh? Iyo. Oke, pemirsa. Nah, nanti. Ah, rami induak-induak tu, pemirsa. Mak, ada pemirsa. Ko nan kamek-kamek ajo di lua ko nyo, pemirsa. Soliak lah dek pemirsa, nan kamek-kamek ajo sadonyo, ha. Ko tukang ameh santannyo, pemirsa, untuak nasi lomak. Ah, ko pemirsa. Ko ande-ande nan paliang-paliang kamek tahun-tahun 80 lah. Ah. Oh, kamek pemirsa, onde. Ah. Kamek sado pemirsa. Ah, oleh pandai lu urang Jakarta tu maameh santan tu. Iya, apo bisa jo, Tek, sayap basuah? Sayap basuah bisa jo. Ah, ko ande ni, pemirsa. Ah. Onde. Kok bisa, Nek? Iko bisa, Tek, adilap, Tek. Basuah lah. Iko bisa, Tek, dibasuah. Ko tukang coliak juo ko, pemirsa. Oh, lah jak pagi. Iyo, iyo. Wah, ko gulai kantang namonyo, pemirsa. Ini lah. Ni mako poniang lu, eh. Ah, ko nan bagian supir cuci piriang, pemirsa. Bagian nyupir ya, pemirsa. Bagian nyupir ya, ko, pemirsa. Pasti nan kamek-kamek jo, pemirsa. Ko kanakan awak asal duit, pemirsa. Kamek-kamek, pemirsa. Iyo, ha, ko nan paliang kamek, ah. Kamek, ande dah. Ah, ko nan bagian duduak-duduak, pemirsa. Uang mak kojo je duduak-duduak. Ah, lah, Bak. Ah, lah kojo, pemirsa, lah, Bu. Konek sabanta je. Onde, ko nan paliang lomak lo lai, pemirsa. Ondang, pemirsa, onde. Oh, hei. Iyo. Tonang. Barobuik nak dapek masuak kamera sado, pemirsa. Apo pun carito, pemirsa, ha. Caliak lah, aku, ah. Aku nan paliang kamek ko, pemirsa, ha. Ha. Ha, caliak lah, pemirsa. Ha. Ha, aku nan paliang rancak, elo. Ngaku sorang-sorang ajo, ya, pemirsa. Aku, ah. Caliak lah, Dek Ama ko, ha. Dek Ama ko banyak ko modal-modal sudah sikonyo, ya. Ha. Paliang kamek-kamek, pemirsa. Di bawah ni lai. Amerika sen caliak ko, ah. Ha. Ko randang namonyo. Randang. Ko masih kalio lah, alun jadi randang lah. Ha, masih jadi kalio baru, pemirsa. Kito ko nan kamek-kamek siko lah, pemirsa. Ha, ko pemirsa. Ha, ko pemirsa. Ha. Sagak tu ah. Ko inyiak ko lah lamo dak sobok jamak kan ko mah. Ondeh. Hah? Ah, iyo. Siapo ko? Ah, siapo dak ama ko, ha? Nenek Tepok. Ya, kan lah kawan lagi ko. Anak Yulianis awak. Oh. Ah, tu ah. Ko mondan nama, mondan nama lu ah. Makasih, Nak. Hah? Sapasang, Nek. Alhamdulillah, pintar. Eh, sapasang, Nek. Syukurlah. Lah, ai, lah pun dak kobel lah. Cen uang dak ado. Siko. Dak ado rumah nampak. Pintu lah tabuka. Lieklah, manangih dek masak, pemirsa. Baa apo carito? Kau kali dak kanai bongi dek udah tu kau. Manangih, eh. Ha. Dek asok kiro, eh. Dek asok, ha, labiah manangih, pemirsa. Jo pemirsa, pemirsa, basok mato dek, baa apo tu, leh? Ayo ndak tahan lamo-lamo siko doh, pemirsa, basok. Sakik mato dek, eh. Ah, itulah tu ah. Iko dah bawa dah sanak sorang dari rumah baduo nah. Iyo, iyo, iyo. Ah, jan lah, jan lah oleh obe tu ah. Ah, tu nak nyosong di ande-ande nu ah, iyo podi mato di karapu iyo. Bapak dah bawa anak kamari. Hah? Kalau di Malayu, suak. Ha. Itu nan cubo ndak ada, ndak ada bini, suak, suak. Ha, iyo, iyo. Limo. Mano tanya dak kamari, ya? Kini, ah, itu situ lah mame santan. Eh, alah. Eh, iyo, iyo, alah. Mame santan. Pemirsa tu, dia podi mato dek karapu tu, pemirsa. Ndak tolok awak karapu model tu, pemirsa. Heboh, pemirsa, nak masuk TV saduo. Oh, ko bundo kanduang ko. Mantap, pemirsa. Onde. Sedang makan, pemirsa. Sedang makan, pemirsa. Onde. Sedang makan, pemirsa. Onde. Sudah manyuok godang tadi. Oh, lah, jadi lah sudah ko? Kami makan. Oh, ya lah, ya. Ndak nampak suok godang tu, pemirsa. Awak apo boneh lah, Pak Sekwan ko, cek lu, pemirsa, caliak mak kunyek, pemirsa. Onde. Ndak tolok lah, lah. Kunyek manja jadi dek pemirsa, ono. Kunyek manja. Kita masuk pemirsa tu manja. Ko nan bolek, pemirsa. Ah. Baru dipisan bek gua, iye. Gua, baru dipisan, masuk dalam air. Masuk. Masuk aja lah. Itu kenapa, Bek? Kalau lah mangunyek, onok ya, pemirsa. Takut mebo aja, pemirsa. Kalau lah makan, onok ya, pemirsa. Wah, yo ambiak, pemirsa. Hai, pemirsa. Pemirsa, ini namanya entah nasi lomak. Nasi lomak. Ambiak situ. Apo tu budak lah? Ini indak, apo teh no topoan? Ni cok liek dek, ya, ya, tu bagus dak? Mamak tu sanak. Mamak tu sanak. Oh, mamak. Dari mana-mana kamu, eh? Adu-adu ajo lah nyo, ha. Ha. Ko nak masuk TV je, takut pemirsa. Kini lah basorok bana, indak je lamo dah pemirsa. Bini ajo nyo. Di mano bini mancari tu? Nyo nak lamun, nyo nak lamun, caliak lah, lamun caliak lah. Ha. Ha. Anak dua, urang dah limo. Ini lah masak hilang ni. Ini lah masak, kacai kuan. Terima kasih. Ini minta dan Iko nak sapa ko lah jadi ah. Nah, itu baru. Wes. Agak harus kumbang, ha. Mancubo taso garam idak ayo tu. Untuak ai beko pocik lagi. Tepit, Tepit, baduo singa. Tinggal dulu. Aku nak kamari, masuk kamera awak. Masuk kamera, Pak. Ke sini dulu, bantu tu ni. Ini ada kapak ya? Mana ni sana ini? Bini kan. Pemirsa, bagaimana keseruannya dalam mame nasi kuniang, nasi lomak, pemirsa. Lomak lu di induak-induak ko. Apo, pemirsa? Check it out. Yang mana yang akan menang, pemirsa? Ha, ini cara mengaduknya. Yang pakai tangan tu ya, yang pakai tangan. Yang pakai mengacau, mengacau nasi lomak. Iya, iyalah, uangnya perlu lah. Kakok lah di tangan, leh. Ah, tu pemirsa. Iya. Ni, apa? Kok tangan? Borak iko dah tambah lagi pulang tu. Monggo, eh. Iya, monggo, eh. Sambil mangacau bisa sambil makan ko, pemirsa, bason. Mau di apo aso, lah mantap. Wih. Ambil lah, dia bumbung ke nasi lagi. Contoh lah, Umi, yang apa, bos, mamak wah. Soba ni dapek giliran satu, eh. Gini-ginian pemirsa. Mak, mak. Hah? So, pemirsa lah kau ni elu-elu, inyak liak kau liak. Nyo soba pemirsa, liak ka masuk TV sadia. Comel nak ka masuk TV aja pemirsa. Hah? Comel nak ka masuk TV aja. Iya. Padahal nyo lai ka masuk TV je pemirsa. Comel nak ka masuk TV. Alah, ilah. Ah, kotong di Medan gini lah tibo siko pemirsa. Inyak lah. Ah, tu ah. Ni coliak dek nyo udolan ni siko ah. Iya. Wah, lihatlah pemirsa, ha. Lah, agak anti le nampak deh. Ha. Salam, ya. Baba, iyo, iyo, Kak Ros. Dihalin, dihalin. Dihalin namo dia. Baba yo konyak, bisa-bisa, ha. Alah. Hah. Oh lah. Sapadang busuak. Weh, weh, caliak kamari, weh. Eh. Dak masuak lo bini si beli ko lah. Mantap, pemirsa. Bagaimana keseruannya, pemirsa? Woi, raso nasi lomak dak sagak lah, pemirsa. Nasi lomak, eh. Iyo, bana lomak, pemirsa. Ye, man. Hah? Dokter Kayla pun ikut mangan. Iyalah. Iko tukang kaco lagi, ha? Mandi, mandi. Pak. Pak, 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 nak. Ha. Kok urang Selewa lagi, urang Selewa, Pak. Iyo, kan itu, leh. Kau pun oyak-oyak tangan kau, Pak. Kan anak eh, udah. Iyo, kan anak. Iyo, anak. Anak eh, Pak. Iyolah, kan anak oleh limo, ha. Kan anak oleh. Oh. Wih, mantap. Angek, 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 pemirsa, angek. Nah, angek, pemirsa. Ah, ko nan di lua ko, pemirsa. Ni pandai ni, ni. Terapi tangan tu. Jadi saraf-saraf tangan. Tolong ayah. Tapi pemirsa. Ah, ko yang di lua ko, pemirsa. Rami lo, pemirsa. Ha. Ah, ko nan mudo beda lo, hoyak jo nan mudo, nan tuo-tuo ko, pemirsa. Kalau nan mudo ko, hoyaknyo gak kuat, eh. Aduh, aduh, deh. Pemirsa. Tunggu lo. Ha. Kalau di dalam tu dah sagak hoyak dek lagu dah, pemirsa. Iya. Iya, ha. Anak urang Dalimo, ya. Anak urang Dalimo, ya. Tukang macam-macam piriang, pemirsa. Ya, anak Dalimo, ya. Untuk masuk tangan urang, eh. Ha. Nemi tukang angkek-angkek, ya. Lah, lagi banyak, boleh, senang. Lagi lah kinyo. Tolong saja. Tadi kawan jak bafoto dah, Pak. Lah, eh. Takacau dek eleh tu, pemirsa. Aleh lah. Ko nan sabana randang masakan terenak di dunia, pemirsa.